L'homme s'engouffre dans les eaux lumineuses. Ses mains frappent les reflets. L'enfant est tombé sur lui par hasard, en s'engouffrant dans le bois sourd. Il passe avec peine des eaux à la lumière, qui ploie comme un toit de soleil dans l'absence des branches. Des neiges ont cendré son voyage. Les troncs claquent, les libellules saignent dans les roseaux. Elle reste là, béante, accoudée à sa nage. Au crépuscule, l'homme se rend sur l'autre rive, sort de l'onde, plie la serviette jaune et se creuse dans la nuit des cèdres. Elle est seule, devant l'eau vide. Le vent tisse ses ravins dans l'eau. Elle espère le voir bientôt, s'y pendre et tomber. Un élan froisse le fond des bois. L'homme marche dans sa lenteur épouvantable. Il est enfin là. Mais rien de la joie ne pleut sur son visage. Il boite, bien en dessous de lui-même. Un pressentiment la retient de se lever. Qu'aurait-il ressenti, lui? Un simple bruissement, et serait foulé sa pudeur. Des vagues silencieuses contre sa peau. Elle se console sur la rive. Le soleil lui lèche les yeux. Quand elle ouvre les paupières, il se déplace toujours. Il veille sur elle comme elle a veillé sur lui. Elle se rendort. Il maintient son errance sous la ruche enflammée. Ses inspirations crèvent la scène basse des eaux. Elle est embarquée dans la trame de son corps. Chaque seconde scelle entre eux des contrats silencieux. Et elle se regarde dans l'eau gelée, brassant d'une rive à l'autre. Cet abîme qu'il troue à chaque instant, elle aura à s'en couvrir. Il lui faudra un jour traîner le cancer liquide. Elle tremble sur la boue rêche, ses yeux brûlent. C'est à peine si elle perçoit le scintillement du ciel à travers les feuilles et le parfum de l'eau qui danse partout en lumière. Un soir, elle entend son départ. Des pies se prennent les ailes aux branches, un nuage a fermé les flots. Elle voit son corps qui se baigne, sans autre compagnie que son ombre. Après lui, c'est peut-être ce qui foulera le fond des choses. L'homme se hâte avant que le ciel ne le touche, parfois plonge de la grève dans le fleuve. Un temps, le monde est brisé en deux. Elle se réveille, il nage encore. Les vagues ont des coups de feu silencieux. Déjà reprennent les humeurs d'automne, le labeur du bois, le bruit des feuilles et les pluies de plumes. Elle ne comprend pas ce besoin qui la prend de le rejoindre avant que ne crève subitement la saison. Une folie serait de nager avec lui. Et elle sanglote dans le soleil. Elle est allée sur la rive, rien n'a changé. Un éclair se pose sur sa peau. La morte joie lui prend l'épaule.
L'enfant pose ses vêtements sur le rocher, fait quelques bonds dans l'eau noire. La mousse du fond se détache, des sangsues la mordent aux chevilles. Bientôt, elle se laissera glisser avec lui, le corps volant parmi la double vie des branches. L'eau a la candeur de l'herbe, elle frissonne. Le vieillard ne la reconnaît pas, sourit seulement sur les vitres de l'eau. Une vague recule vers elle. Et pendant qu'il rit sur l'image du fleuve, que la ruine danse à la surface, l'espace est pris d'une illumination. On l'entendrait presque, cette lumière, comme une porte qu'on ouvre, qui traîne sur la rive, ces ciels sans bord. Et pendant qu'elle inspire, il a saisi la serviette, la porte à son torse. Elle tombe vers la source. Le vieillard s'éclipse derrière les ronces. Et juste avant que son œil ne passe sous la rivière, elle a le temps d'entrevoir l'envolée des merles. Un fracas d'or et de vent autour de l'homme en fuite qui bat à se rompre dans la vigueur du ciel. Et sous les torchis d'aiguilles, dans la folie des eaux, elle perçoit un instant, ruiné, clopinant, le crépuscule humain. Corps silencieux, Germain Tramier, prix de la Crypte 2018.